Puto. No se puede poner play en mi chingadera cuando grabo. El Bruno te alumbra. No se ve. Si ni flash tienes, pendejo. Ya, sí. En el mío sí se ve bien verga. Ay, güey. Alúmbrale. Si estás grabando, pendejo, no lo has apretado. Sí, güey. Huevo. Puto. Puto, ¿cómo se la rifa? Puto, mira. Fuera. Ay, güey.